السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد. إخواني في الله، إني أحبكم في الله. Mes frères et sœurs, baada ya uhimidiya Allah na utsaha ze rahma za Allah zendelee ziwaswili ikayiri wahe ziumbe Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nganimrayoni ze ntrosa zaho usilamu nkado ya pvili, nimwambiyeni tsena, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya hize salamu, nimwambiyeni tsena, inni uhibbukum fillah. Je vous aime grâce à Allah. Nganimwandzoni hasibabu ya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Raha redja ndjiyo harimwa ye Boeing numéro 32 au 33. Raha redja djusa ye Boeing numéro 32, ikao ngedjo kaubaliwa ne lideri shujaa msubuti, wambwa Umar ibn al-Khattabi. Yapvo leo ndo walo ze habari bo watukufu. Hayina mndru yapveze yatiye ceinture yahahe, yatsute GM, yapvo rakadja te ceinture, yezidjo humhundra oharimwa e vol, yatsilaumu mndru, wala yatsambedje, mndru natiye ceinture, iyo nde GM yahaho upveze uitiye, utiye ceinture yaho. Eka upartage, upartage tsena. Kudja partage, pveza. Ba leo ngapvo habari. Leo ngapvo dossier zindji. Leo ngapvo secret zindji. Ridjo kauziona usiku wa leo. Raha redja djusa ye vol. Raha redja towa ye Fatiha. Ya Rabbi. Ya Rabbi. E Mnyezi Mungu mtukufu wariumba. Mnyezi Mungu utsina zihushindao. Djaaliya hayina mndru ikao ngudjo hundre bahati. Hauka bahati zo kaziwaniliwa. Hayina mndru ngena bahati yahe. Ndedjo hundre bahati ha partage video ya leo inu. Kado zindji. Reka quatre, reka cinq, reka trois, reka. Mnyezi Mungu djaaliya yazaye wana wadjo ura Mnyezi Mungu, washenkeze Umar ibn al-Khattabi, djaaliya ewandru waume hawo, wake, washenkeze Umar ibn al-Khattabi, djaaliya owandru washe hawo, washenkeze owandru washe wa Mtrume, no wandru washe wahe masahaba, djaaliya owandru wawo, wawonane wone pilote wahatru yaribaliyao leo mbepvoni. Ya Rabbi, ambezo ni partage. Hayina mndru udjo hundre bahati ya partage usiku wa leo, Mnyezi Mungu djaaliya yahundre bahati ya ukaye na mapilote wanu, rehungwa usiku wa leo, ye masahaba haswa Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali no wadunga, surtout ye pilote wa leo woyi Umar, yawonane naye mbepvoni, wake pvwadzima majirani, wadje wadozamba hadisi, uka bo Omari, ze kiswa zahaho, no uadilifu wahaho, rambiwazo harimwa ze darasa, leo rika udja rihuone matsoni. Mngu nadjaaliye. Hayina udjo partage video ya leo yinu. Hayipartage hakuu reka kado ntsanu reka mfukare nde udjuo. Mngu yadjaaliye yawonane ndaye ne masahaba wa Mtrume mbepvoni. Mngu yadjaaliye djo partage video ya leo, usiku wa leo wa mfumoraru, ikao nde usiku Mtrume yazalwa, lundi, nde usiku Mtrume yafariki, lundi, nde usiku Mtrume yarewa ze aya za mwando zahe Kur'ani, lundi. Mngu nadjaaliye utukufu waho usiku wa leo unu. Hayina udjo partage video ya leo yinu hakuu, Mnyezi Mungu yadjaaliye yawone Mtrume tabirini, yatsife raye djawona Mtrume tabirini, hauka pvo iyo alama ndjema, Mnyezi Mungu nambuliye yaone mtrume tabirini, itsike nkado ndzima, sha ike zindji, yaone mtrume tabirini, ze surwa ndjema zahe, ze swifa zahe, yambushiriye za kheri na raha na furaha. Udjailiye tsena, eka hasa hende ho kabrini, yako harumwa ze jardin zahe mbepvo, udjailiye tsena, haina mwanadamu ikao hasa partager video yinu, Mnyezi Mungu mdjailiye ntsu ya kiyama, yanwe madji he mihono ya mtrume, yahundre ne shifaa ya mtrume, yadungane na mtrume harumwa e liste ya mwando, yaho wadjoka undjiya mbepvoni, yake jirani wa mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wasallam. Mnyezi Mungu mnike za kheri za duniani na akhira, umtoleye ze tabu, umtoleye maesha madziro, umtoleye mabwade, umnike haina haja ikao ndo yalo nayo. إنك أنت الله الملك القدير. Hauka Mnyezi Mungu wende Mungu ikao kutsina zikushindao, haina wandzao we ufanya kutsina hata mba ndrongo ikao yo uhushinda. Watukufu wa Isilamu wa djamalifu, ye vol isa ngedjuhao. Ye Boeing numéro 32 ngayidjuhao. Ntsuletsa wala ntswenda hule. Naritowe fatiha ridjuse ye vol. Ngaritowe fatiha, karitswenda hule, ridjuse vol. Ye fatiha ndayipvi, haina mndru natsote niya yahahe. Mtrume alayhi salatu wassalamu hamba, وعلى نيتكم ترزقون. Heze niya zahanyu Mngu ngudjo mninkani. Haina mndru natsotiye niya yahahe, yambe izo yandzao hosoni mwa Mungu, Mnyezi Mungu ngudjuwo izo wandzao, ngudjuwo zilo rohoni. Haina mndru natiye niya, pvangu nitowe fatiha. Haya, ngamdjo daza dakika ndzima, au ndo vumbuwa madzina ya Mungu, au nivumbuwe swifa za Mungu, harimwa mna dakika, wana dakika wayili djau, pvanu nyinyi, haina mndru adotiye niya yahahe, Mnyezi Mungu yamnike ze haja zahahe, Mnyezi Mungu yamnike za kheri, Mnyezi Mungu yamtoleye ze maradhi, Mnyezi Mungu yanike wana eza kheri, yanike ze fami baraka, na maesha mema, na unono, na kheri, na neema. Izo ngamdjo nisamihi, nitowe fatiha, haina mndru yapvo, yatiye eniya yahahe, mimi ntsina henda hwindji, ndo tsotiya e fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Bismillahi, Allahu hurambiyo harimwa Qur'ani ya ukana, وقال ربكم, hamba ye mfaume wahanyu, ادعوني أستجب لكم, namniombe ba ngamdjo mdjibuni. إن الذين يستكبرون عن عبادتي, o wandru walo wadjewiri watsohandza waniombe, سيدخلون جهنم داخرين, ngwadjo undjiya mroni wadhalilifu. Hauka eni mndru tswandza yaombe Mungu, apvo ngudjirendo ka ye Mungu, ngudjirendo ka hadjitosho, na kapvatsi yadjitosha itsotsi Allah subhanahu wa ta'ala. وقال الله, na Mnyezi Mungu haridarambiyo harimwa Qur'ani, وإذا سألك عبادي عني، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Mnyezi Mungu hurambiya oharimwa ye Qur'ani ya ukana, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Eka owarumwa wahangu wahuzisa bo mtrume, ngwandzo waniombe, au ngwaona haja, فإني قريب, basi mi Mnyezi Mungu ngami karibu ne shiumbe shahangu, أجيب دعوة الداع, mi ujibu haina mndru ikao ndo yaniomba, إذا دعان, wakati yaniombao, na neka haniombo, mi humjibu. Watukufu, ngarombao Mnyezi Mungu fatiha, Mnyezi Mungu arinike za kheri na baraka, Mnyezi Mungu yarinike maesha mema, yarinike unono, Mnyezi Mungu arisamihiye madhambi yahatru ikao harimwa Wakati wa Mtrume Musa alayhi salam, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtrume Musa hamwambia ukana, ya Rabbi, e Mnyezi Mungu mtukufu, ماذا تقول لعبدك, ewe hambia ye mrumwa wahaho ndrongo hindrini, ika mwanadamu nguswali, hanyama ho rukuuni, hamba ya Rabbi, ebo Mnyezi Mungu waniumba. Mnyezi Mungu hambia Mtrume Musa, أقول له لبيك, mi humreponde tsimwambia ngamhishiliyo bo mrumwa wahangu. فقال موسى, Mtrume Musa hambia Mnyezi Mungu ka, فإذا قال العبد, eka mwanadamu nge ho sijidani, هو في السجود, nge karibu nawe, wakati wo mndru nge karibu nawe, mndru haupara hamba ya Rabbi, e Mnyezi Mungu waniumba, ngamina haja, unisamihi, unike dja, unike unono, maesha, mariziki, ewe humrepondeje? Mnyezi Mungu humwambia ukana, أقول له لبيك, mi humwambia ukana ngamhishiliyo, bo mrumwa wahangu, engo wandzoje, wakati yanipara la ho sijidani. Mtrume Musa haupara bo Mnyezi Mungu hamba, ya Rabbi, ebo Mnyezi Mungu, فإذا قال العبد وهو عاص يا ربي, eka mwanadamu ulo na madhambi, harantsi swala, hafanya mbi, au mvinyo, au bange, au zina, au apvuwa mba, au kadjaka uswali, au kadjaka ufunga, au hafanya ushafu, au twabia mbi, yaani, haina mwanadamu ulo na madhambi, yamba, ya Rabbi, ili umsamihe madhambi, umnike za kheri, umbuliye maesha mema, hafanya dhambi, hakubali uka we Mungu, hamba, ya Rabbi, ewe humrepondeje ola yafanye madhambi? Mnyezi Mungu hambia Mtrume Musa, أقول له لبيك، لبيك، لبيك, uwo mi humreponde trois fois. Allah, ya salam. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ola yafanye madhambi yabidi umdunge, uwo ndo uwo pvoko ngomreponde trois fois. Allah, Allah. Ola ulo rukuni uswali ngomdjibu nkado ndzima. Ye ulo ho sijidani humdjibu nkado ndzima. Ola yafanya madhambi yadjoka ho yatsahao tauba yamba, ya Rabbi, Mungu we humreponde trois fois, لبيك، لبيك، لبيك عبدي. Ngamhishiliyo, ngamhishiliyo, ngamhishiliyo mrumwa wahangu, eho amba nihunike ndri. Ya Allah, اللهم ربنا، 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 اللهم ربنا، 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 يا ربي، يا ربنا، يا ربنا. اللهم ربنا، اللهم يا ربنا، اللهم يا ربنا، اللهم يا ربنا، إنا جئناك واقفين في بابك، فاغفر لنا جميع ذنوبنا، اللهم كفر عنا سيئاتنا، اللهم فرج همومنا، اللهم نفس كروبنا، اللهم اقض حوائجنا، اللهم استر عيوبنا، اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم بارك لنا وبارك لأولادنا وبناتنا وأزواجنا وأولادنا وأهلنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا صالحا متقبلا ويقينا صادقا وإيمانا مستقيما وفضلا دائما ونظرا رحما وعقلا كاملا وصبرا جميلا وأجرا عظيما وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وجنة فردوسا ولقاء نصيبا. اللهم ارزقنا بغير حساب، وألف بين قلوبنا وفرج همومنا يا ذا الجلال والإكرام، وارزقنا حسن الخاتمة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى. Ngarihimidiyao Mnyezi Mungu na ngedjo utosha, na yende wewe yeshe udjo ritosha. Karitswandza mndru adjitsotsi Allah, haina randzao ngudjo ritosha yarinike. والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى, ze ntosa ne ze salamu ne ze baraka ne ze rahma zendeleye eka iri wahe ziumbe Al-Mustafa, ikao nde yatsungulwa ni Mnyezi Mungu, yashuwazisewa, yanikiwa utukufu ne bahati ya ukaya nde imamu wahe mitrume. وسلام على عباده الذين اصطفى, ze salamu ne ze amani zendeleye owarumwa wahahe warawo Mungu, Mnyezi Mungu yawatsunguwa, yawanika daraja hapvo wakahura Mnyezi Mungu. أما بعد, baada rahimidiya Mungu ratsaha ze rahma zendeleye mtrume, Boeing numéro 32 isa ngedjuhao, pvwadzima ne piloti yaribaliya wambwa Umar ibn al-Khattabi رضي الله عنه وأرضاه. Watukufu, raha redjawona izo yafanyao baada yarenga udhwamana. Baada Abu Bakr Siddiq yafariki, baada Abu Bakr Siddiq yahafa, Umar yarenga wo udhwamana, yandiso lekeza o uadilifu ho dahoni, yalekeza o uadilifu no wandzani, yalekeza o uadilifu no walo karibu naye, yadjo ukabiliye midji ne zentsi, raha redjarengo pvahanu yapvo rahenda. Na mnisamihi nredjeyi mbapvi titi o wakati wa Mtrume Muhammad, rangaliye Umar ibn al-Khattabi yawana ndrongo. Karina kahamba ye namna yasilimu, au ka izo rizamba harimwa épisode zapvira. Karina kahamba ye hadjadje yadjo ha Mtrume, izo risa rizamba. Sha na redjeyi mbapvi titi rirenge wana ndrongo. Enda wa, na riredjeyi mbapvi rishiye wana ndrongo randzi. Mtrume صلى الله عليه وسلم ngurambiyo ukana. Mtrume, hadithin sahih, ye ukana ngapvo wanadamu wambwawo wanikiwa swifa wo hambwa mulhamin. Mulhamin. Wandru pvokawo muhaddathin, uhambwa muhaddathin. Wawo Mnyezi Mungu ye uwadzubisiza ho rohoni hawo no akili, wo urongowa he nuru ya Mungu, wo uwona he nuru ya Mungu, wo udjuwa wawono hule na pvala ngwawo pvanu. Wo udjuwa warongowa ndrongo zidje namna ilawiyo direct. Basi Mtrume hamba harimwa ummati wonu Umar ibn al-Khattab. Ya Latif. Mtrume ngurambiyo ukana, لو كان هناك نبي بعدي لكان عمر. Yo diplôme ya dju iyo. Mtrume ngwambo, eka pvwadodja mtrume, djeli Mungu akotsaha pvelehe mtrume. Après ya Mtrume Muhammadi, bahi Mtrume hamba, basi yadjo tsungulwa yake mtrume Umar ibn al-Khattab. Oh là là. Eyo swifa ndayipvi tsena ya pvapvo fundi. Na mumtiniye GM spécial, Umar ibn al-Khattab. Na mumtiniye GM spécial. Na mumtiniye GM makhsus. Watukufu, Waisilamu, wadjamalifu, na mnisamihi, mumtiniye Umar ibn al-Khattab, na mumtiniye GM spécial, na mumtiniye GM makhsus. E Umar ngwambo. E Mtrume ngurambiyo dje ulawana na Umar ibn al-Khattab. سبحان الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Iyo daraja ya hadju watukufu. Iyo daraja nyi tukufu, wala tsi ndrongo ya mzaha. Mtrume ngwambo ukana, لو كان هناك نبي بعدي. Eka pvwadoka mtrume, Baanda ya Mtrume Muhammadi, basi harimwa ummati piya, eyadjotsungulwa yake Mtrume, Umar ibn al-Khattabi. Iyo daraja. Na mumtrine j'aime makhsus Umar. Numéro 2. Mtrume ngwambo ka Umari, woye urongowa he nuru ya Mwenyezi Mungu. Ye hamba ndrongoo, yetso rongowa he nuru ya Mungu. Umar ibn al-Khattabi. Bofu, au niko exemple ndraru za Umar ibn al-Khattab. Exemple ndraru. Baanda yapvo, ridjo uredjei riwone izo yadjoka ufanya spécial. Baanda ya sa rengo udhwamana, yatrende yale twaifa laho umma, riwone izo yadjofanya, ne namna yadjoka heneza ye dini. Enda pva, Umar ibn al-Khattab halala ho dahoni hahe pvo mtsana wa dhuhuri. Ngu reposer. Nda ile iko hambwa sieste. Kwamba sieste. Eshiarabu yahambwa kailula. Halala ngu reposer pvo mtsana, yo uparwa kailula. Kailula. Yaani sieste. Na ila ndjema, ila suna, eka mndru ngudjo shinda ifanye. Na eka mndru aundru mna wakati katswende hazini, mndru lala mna hindru pvo mtsana pvala, ila yo ndjema, yambwa sieste ila kailula. Basi Umar halala pvo mtsana pvapvi ngu reposer mna hindru, Umar ibn al-Khattab. E mwana wa Umar, hadjivundira ho shamburoni ha mbaba hahe. Akana mba hindru yakahwitsaha. Hadjivumbe, hangia shamburoni ha mbaba hahe. Na Umar hakavaa nguo yahahe ya ulala. Yo ndo wakati Mtrume. Yo raha Mtrume kadjafa, raha Umar katsi dhwamana tsaila waho umma. Umar have nguo yahe ya ulala ya normal, halala. E mwana wa Umar hanjia. Ngutsaho mba hindru, hawono mbaba hahe pvo yavaa ye nguo ila ya ulala ila. Umar have mna nguo wahe, mna bubu, mna nguo mndru ndo lala, ngamdjoka mndru, eni mndru ngena nguo yahe ya kuvaa yeka nguo shamburoni, ngapvo wakuvaa ya mna siri, mwangu, pyjama, na mna shati, na mna tricot, ngapvo wakuvaa ya mna halbosi wa, mna nguo tsola ya nyongo, eni mndru ngena wana nguo wahe ya kuvaa. Pvahe Umar ibn al-Khattab hanervea. Umar hausiwa. Umar hamba, ngamroho nendo ha Mtrume apvasa. Nende nambiye Mtrume yarongoze Mnyezi Mungu. Ba yende Mtrume udjodjuwa yambe, yarongoze Mungu. Hauka mi tsi Mtrume mimi. Basi ngamwendo ha Mtrume, namwambiye Mtrume yambiye Mnyezi Mungu yapvehe aya za Kur'ani zidje zisomeso wana hatru ye malezi, ne ze nyakati pvoko mndru kadjundjiya ho shamburoni ha mdzadze hahe na mbaba hahe, wake malezi, wake adabu, wake mastehi. Hayina mndru yatsitsondja ho shamburoni ha mdzadze hahe, ba hari mdzadze hahe ye mndru simple, hari ye udo hadisi na mdzadze hahe, hari ye udjo hadisi na mbaba hahe, yapvo natsondjo shamburoni na mbaba, pvana mtsaho nguo. No! Ngamwendo namwambiye Mtrume yambiye Mnyezi Mungu yapvehe aya zidje zisomese malezi, zisomese mastehi, o wana wakena adabu, ho malahoni hawo, hayina mndru adjuwe limite ya, uka ho shamburoni ha mbaba, e mndru ndjiya wakati ndri, ye mndru kandjiya wakati ndri, Umar hadjuha hashanje ila nguo yaka yavaya, kadjarongoze mwana hahe hadjuha, no usiku ula, harenge nguo yahe ya uroha pvondze nkandu, havaya, hadjilekeza, habala wo usiku wahe, ho waswili ha Mtrume, Mtrume handiso tseha. Umar kadjarongowa. Umar kadjarongowa. Mtrume handiso tseha. Umar hashangaya. Ya Rasulallah. Ya Rasulallah.